Karbi Anglong lapen di Mahasawa Parman, hemprek ke hang lapen adue hoi kerai kom jiapan, lapen siksidul ke pangtang jiapan po kimang pen, pini citini pai, nar kep arni, Karbi Anglong hempi di furong supi ke parlo, 5 miles ni hang roket he patuak lamalong, Karbi Anglong National Regional Political Party atum kacari chokche po TPN Ponsi, APHLC pen ke sortang Rajan Timung pen patirpi Ponsi, Uthot Hill State Democratic Front, Tihek pen HSDF, Wakimi Regional Political Party mahang patek pon aberta nangle. Lason si pini HSDF mahang patek pon amai long HSDF tiripi kido anpen HSDF ratcharia song pachari ponjia phan pura HSDF mai pura jan timung aphan arpu pek pon si laso long kongchun bang sarsing terang phan pek pon si ongdung atum klembang arpu endun si HSDF mahang patek pon. Laso ratcharia song ke parjap nang koke Karbi Anglong lapen di Mahasawa kar ia jak ding kluipen ke hang article 244A hemprek apharman lapen 6 sidole pang tangji adue hoi kirai komponji lapen Karbi arat sai gatiki anat kang thur ponji aphanji kimang padopon puta HSDF mai purajan timung pen perang kyangno ningje pon. Ini ningarong pik nai athema HSDF labangso Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasawa phan kadu kawe isi ingtang kring Regional Political Party nitum amahang petek konlo nili kedam tang ke APHLC long sido nang litumana nang chini pen Karbi Anglong ara tumana nang chini APHLC long claim dam bom unu tami nili lingkan proxy ajak nili kadu kawe claim pon pemelo tami halada ajahak isi ini kace tonte tepe party hijanang bong amasi niliphan kadu kabe kedam tang hud akoi nang pilo ajak allegation nang leto media long kan nili chethan lo lape na phi nili methang madame jai sar long ta chethan nam lo satame without sokos notice ta nang pipe la sopen sene pan expel lo jai saramat ke sokos nutisan ke pisenang ko satame halada BJP lapen RSS agent atum halatum mangke sokos nutisan na pilong lepo laan amasini lipan na expel lo na expel le pen pibang ni tum tuning ridam ulang lo ta pilang dili abatai batai ta media theng ning lo tami crowing tung de lo amasini litum kaduk kabe chingki chingwai lo apen pining ela kela hello Karbi Anglong long constituency do anatum dame je isi nangli phan lapuson nang ka expel ke ning duklo lapenitum ning oilo chip dia un eset a party ke lason ke kupia khe ka metem poma posi hala ongmung aratum nang pulo amasini tum kaddo be chingwai sarpensi che don mensi pinike HSDF labang so mahang ni tum petek ponlo peni tum ke mangel hello number 1 la ke Karbi Anglong angkang pi akar RG incluiben article 244A labang so prabjin ben implement neng ji ni tu labang si just se met akar ila hello number hini bagal hello 6 sidul ka pang ta 6 sidul itu hanang pidelo satame ili tuma phan Karbi Anglong long la son si long le gerai thip aron selam pe me lapen longle phela raikom chip ajakong gabinet pena jok pini kece ke betum bahera angtan men ke bangatum dak nang cerai bom lo lape la sonang cerai bom bena jok no la tum nang ce dan bom lo itu ma pha halo tum nang ce song bom lo phere re de lo non ke lasi non jasame la siksidul mang ke tum implement serak nang ji nili ka chuning ri po bang non ke do bom a government atom handame ba monili tumle labang so HSDF asong mele council cari long postame nili tum 6 schedule bang ke implement serak nei bang ke tum kini ninga ro che thap thot lo number ke thong non Karbi Anglong long risoi jang atum boreng awar sai ka we pen jot angtan ke chongda dam atum dopi la sa halatum phan ko son bensi boreng our sai ka videt ato phan koson pesila to phan ke pejok thekpo halahaya ki sung ben koson sidong ke pejok thekpo lahaya puthak sinil tum jasemet HSDF pen ke nitum a isu la hello halatum han pejok neng la halatum han mesen awar oreng awar sai pinenge angtan ke chongda dang to phan hada angtan pedo dera itum methang Karbi Anglong che van thu pen la to phan reng dok reng ni pen achor so mar pen pedulong nengi
li border issue non itum chetheklong lo pu Meghalaya, Nagaland, Hojai, lapen de Nong district, Golaghat district, sariu phale pen nami itum border issue paria homoisa do. Isi ki third hip people se non ana claim thek dalo. Karbi Anglong Autonomous Council ke charibom non ke charibom atum. Just same met border ko people se non anda labangso border issue non anda do bom. People se charbo bom. People se itum permanent issue itum ko people se permanent solution people se itum claim thek da. Lasin nilitum HSDF pen ke jongsi nilitum jongsi council ke chari long lopote lahai ana nitum isi ki third hip pen ki third long pen labangso border ISU long ana minitum kami claim pon jimpansa ke mangpon. Ho chutiki ana just met agriculture na thu non agriculture department ke dotan koror tangka nang le lada hai ke bai nang jia por hut power tiller people ha ko mani ni tum amen siklangi lada ke long bek ding tum long le lapen ilitum ke zoom cultivation se ke claim rong tum la karbi tum ke rit si ke claim itum inglong rit hala inglong rit ke pana khoros ta pipe ke nonga khoros ta pipe karlu khoros ta pipe kachorojia khoros ta pipe ko nasi nge kiduk de der la lasi agriculture bokela hiddi long le ke do chor tom hala ke lang ning gali di hala alang litum officer satum name in charge la iya matumana chini lo karbi tum side lo je karbi tum ke inglong ari choklen da pulut hala tumalong ana kelang nun itu ma duty du lahelo lasi itum jasemet lahai pansin itum ake mangpon hal hai ke paching thurje pansi kala tante pinina tum SSDF sona tum officially pini pe declare tang jantung kiban jelangani union party lo kilig lo nome ke pati ding phanan tum jisika hai apen aso ko jisika lo na tum kedam tang PSRC tum registration ta avila sunji bilangan apen hokka lang ko sina tum songa ma ko somla bang sobuta nilitum ke non registration je pan nilitum documents non nitum cepang room lap lo non prabjin ben nilitum election commission of India long Delhi nitum pelepo la pen la ke non within la 1 week ang mong nitum ke peli pan siga bor ilo la pen regional political party pusatame registration ke nang veki APSLC pen bangke ke damtang hut nilitum bor ipik lo nili methang mata central committee lo lapen core committee long sinili dolo nilitum si APSLC ke konasi po nei ma kosonna la bang nitum si claim lo tami halada isya ka sik sa bangela hello APSLC long bangke APSLC ke dam tang hud 1969 aning kan hud hala so do chot pen hemprek long lok pen api ke bangke la tum bangke la bangso party ke pawe delo setami Meghalaya se pawe chot ajaha ka leaders tum ke dolang ni tum chetong namlo jai sa tum pen setami Delhi long bang arekot do thukok lata hala election commission of India long bangki lasino la tum jong si registration ji pulote APSLC M kalite APSLC G kalite APSLC S pusi isile si sengpo hala bangke nitum ke dobam hosi nilipan na expel pengko si lagala bang chingwai le he arar panthan thelang hela bangke mo hala tum si pangdak po APSLC tum chipulo Rajan timung inut ke dam joi pen ke party phantang kan ho bi puselang tumpu pen APSLC along pen Rajan timung dam lo pote party ke hai lo pusi pule hai setame mo pen lada karja frekatum anna nile ari pachi runglo BJP pen do mapu APSLC side ge ande ke dam tang nili tum do et la penda ka do anara tum da APSLC do et am da APSLC rem lang pulote social media long si chot pula bang ke hai ge na pen la jitu ni ke electoral politics long mangke hoitu rem data hai posini lima thada alang litu nalo asamis men arju tha chalo ma